Waria masolai, waria masolai, waria masolai. Hey, sidi puya re ne. Mapoksi magidi kanagi mafamda sunugsi bapiraroi. Ichidi. Punchigi ahaba nungsiba mo sa kamampilamasyo nangni. Mipun khuding mo maswahay ni. Punchigi ahaba nungsiba di kahubang di. Punsigi oina chatminagadawriba aigi lai partner do phasana amana amabu understand tawnagadabani khwaidagi maru oribadi phana sinaragasu amana amagi matam kaithoknadana wari tatou tasin tawnabudo maduni Nungsibibasu mali, nungsibidabasu mali. Kok tumchak tawrin ang ginoo. Para dihen malaman.